Helgi, hefur að taka upp líka hana? Já, ég var að taka þessum líka. Það er hvað sem sé allt að skjá hana. Það er svona svona. Það er hann hótið þessa? Það er komað til þetta náður. Það er ekki í náður til þessa. Drogar!
til mér, skilstu. Það er þreytt. Já, vá. Thank you.